2005 Toyota Tacoma, queja del cliente. Motor muy inestable. Vamos a prenderlo, está totalmente frío. Vamos a ver la queja del cliente, a ver si es verdad de que este motor tiembla mucho cuando está encendido. Oh, sí. Sí. Está temblando mucho en este momento este motor. Estoy poniendo acá esta botella de agua como referencia para poder ver el movimiento que hace, miren. Así está. Vamos a meterlo al garaje y vamos a ver qué es lo que encontramos. Ok, se pueden ver acá el comportamiento de la Check Engine Light también. Miren. Está parpadeando, está blinqueando, está destellando, como lo quieran entender. Ok. Tal vez esto me atrevería a decir de que es un problema de encendido. Un problema que tenga que ver con lo que son bobinas, bujías, cableado, computadora. Porque está destellando la luz de la check engine. Ahorita voy a sacar el escáner, lo voy a conectar y vamos a ver qué es lo que encontramos. Ok. Ya por aquí tenemos el escáner. Vamos a comenzar a hacer un escaneo. Vamos a poner switch on antes de todo. Ok, tenemos switch on. Vamos a comenzar a hacer un escaneo general. Para ver para darle un barrido a todas las computadoras, a ver quién se reporta. Vamos a hacerlo así de esta manera en este año porque por ahí me comentan los que ven mis videos que quieren saber dónde es que yo le voy tocando al escáner para poder también ir entendiendo cómo jugar con sus herramientas. En esta ocasión estoy usando la interfase de la Launch. Es en una tablet Android, Samsung. Y pues aquí se descarga el software y ya podemos usar aquí la tableta. Me gusta bastante esto porque miren, aquí yo también puedo usar una app, una aplicación para poder grabar la pantalla de la tablet. Entonces aquí voy a aprovechar aquí el video para enseñarles. Miren, nos venimos acá donde está esta figura, que es como si fuera una hamburguesa. Miren, le picamos ahí, vamos a ver. Me voy a salir completamente para que vean lo que les quiero mostrar. Déjenme ver, miren, aquí la tengo. Esta aplicación, miren. AZ Screen Recorder. Vamos a hacerlo así, miren. Voy a tocarlo. Vean acá. Ahí está encendida o ya está abierta la aplicación. Ahora sí, miren. Acá se quedó. A la hora que yo quiera grabar aquí la pantalla de la tablet, nomás le toco ahí. Y ya pueden ver cuando ya está grabando por si acaso queremos hacer un análisis después. ¿Ok? Ese es un dato ahí para que le interese. Vamos a entrar otra vez nuevamente desde cero. Ok. Ya tenemos switch on, recuerden. Vamos a entrar por acá por diagnóstico inteligente. Porque también lo podemos hacer por OBD2, ¿verdad? Pero vamos a entrar para hacer un barrido general. Vamos a ver si primero logra leer el BIN o lo tenemos que meter de manera nosotros manual. A lo mejor este video va a ser un poco largo. Por todas las cosas que quiero mostrar en este video y para que le interese aprender, esto no son videos para expertos, nada que ver, son para personas principiantes igual que yo, que están en el camino del aprendizaje y de la capacitación. Por ahí ya saben, pues lo que ven en mis videos, que son videos de aprendizaje, no son videos maquillados ni nada de eso. Ok, vamos a hacer un diagnóstico. Este launch a veces tarda bastante para poder escanear lo que son los autos. Más que todo para Nissan. Para Nissan es bastante lento.
Miren, vamos a entrar acá, miren. Aquí pueden ver ustedes el menú. Aquí nos dice si es un vehículo con la entrada del OBD2, si es con 17 pins o es con 16 pins. Eh, entonces vamos a entrar nosotros acá por donde dice 16 pines, acá en la esquina. Recuerde que vamos a hacer un escaneo general ahí para ver cuántas computadoras se quejan, porque en este momento el problema es el motor, pero vamos a ver qué es lo que está involucrado y a ver cuántas computadoras de qué se quejan o solo se queja la computadora de motor. Porque recuerden que tenemos la luz de la check engine, que es la que está parpadeando cuando está este motor encendido. Esa es la queja, ¿ok? Aquí nos preguntan, miren, acá en la esquina que si tenemos una Toyota 4Runner, una camioneta, o si tenemos una troca, una pickup. Mira, ahí dice Tacoma. Vamos a entrar por Tacoma. Y aquí nos dice que si es del 2006 al 2010. Esta es una 2005. Vamos a irnos en esta parte de acá. Del 2005 al 2008. Esta es una 2005. Vamos a entrar por aquí. Ok. Acá nos muestra que un número de VIN y lo tenemos que comparar con el VIN del vehículo. Si es el correcto, claro que sí es. Nos venimos acá. Dice 2005. Esta 2005. Vamos a ponerle OK. OK. Otra vez lo vamos a volver a poner OK. Estamos. Y vamos a ver qué pasa. Vamos a ver si se logra comunicar. Mira, aquí está todo lo que es la topología de las poquitas computadoras que trae este vehículo. Como está bastante viejo, pues 2005 trae muy poquitas computadoras. Y vamos a comenzar el escaneo. Aquí nos venimos a la parte de abajo, miren. Y aquí nos ponen, miren, dice Smart Detection. Aquí, vamos a poner aquí, este es un escaneo inteligente, en donde la red de comunicación, vamos a ver acá cómo comienza a escanear módulo por módulo. Vamos a tocar acá donde dice Smart Detection. Y miren, nos venimos arriba y ahí comienza a escanear. Ahí se puede ver en ABS no tenemos nada. Módulo TPMS, este vehículo no cuenta con esa computadora de las ruedas. Y en motor, miren, tenemos 5 códigos. ¿Ok? Vamos a entrar en el módulo de la computadora de motor. Es la única, miren, de todas las computadoras que tiene 5 códigos. Vamos a entrar ahí. Tocamos ahí la pantalla. Y miren, ¿qué dice ahí? P0301. Este es un código genérico, pero nos está diciendo en qué cilindro tenemos un problema de misfire. Tenemos un problema de ignición en un cilindro, como les dije, puede ser bobina, bujía, cableado, computadora. Tenemos otro código que dice SM, PCM, procesador. Y otra vez acá abajo, miren, cylinder, one misfire detected. Esta está de manera histórica. El de arriba está de manera presente. Miren, dice current. ¿Ok? Current, histórico. Histórico y pendiente. Ok. Este vehículo no se ha tocado para nada. Ok. Para nada se ha tocado. Entonces, ya sabemos que tenemos un problema en el cilindro número 1. La verdad no sé ni cuál cilindro es el número 1 en este motor, pero ya lo vamos a investigar. Vamos a hacer una cosa. Vamos a meternos en la función a ver si nos la da esta computadora para poder ver los misfire. Vamos a irnos a lo que es a datos en vivo y vamos a comparar los 6 cilindros a ver a dónde se ve una anomalía en la gráfica que les quiero mostrar. Y vamos a irnos acá donde dice entrar, aquí, ok. Vamos a tocar ahí. Otra vez le picamos ok acá. Y aquí vamos a entrar a ver datos en vivo de la computadora. Y aquí está el menú, miren que nos avienta. Aquí dice en la esquina de arriba, a la izquierda, dice leer códigos de falla. A ver datos congelados en la computadora. Test de actuadores. Tenemos ahí limpiar códigos, datos en vivo y abajo funciones especiales. Me interesa
me interesa entrar en datos congelados. Vamos a ver qué miramos por acá. Para ver en las condiciones que estos códigos se pusieron. Bueno, ahí están los mismos códigos. Pero, ok. Déjenme hacer algo. Vamos a salirnos. Y vamos a hacer una cosa. Vamos a leer códigos primero, ¿ok? Vámonos aquí arriba a la esquina izquierda. Arriba. Vamos a tocarle ahí, leer códigos. Porque quiero ver los datos congelados. Ok, no me tire lo que yo quiero ponerles, miren. ¿Saben qué? Yo quiero ver los datos congelados. Vamos a irnos aquí, miren. Acá. Aquí donde dice Freeze Frame. Datos congelados. Vamos a tocarle ahí. Y quiero ver cuando apareció esa falla. Quiero ver la computadora qué fue lo que grabó. Quién miró en ese momento y sacó una foto. Y nos va a presentar a nosotros temperatura del motor, velocidad, RPMs, temperatura ambiente a lo mejor. Son datos importantes para poder ver en qué condiciones estaba ese motor cuando falló. Ok, aquí viene, miren lo que vamos a grabar. Miren, vamos a usar la aplicación que les acababa de decir. Miren, aquí vamos a tocarle aquí. Y miren, ahí se desplegó varios iconos. Y vamos a tocar en la parte de arriba donde aparece. Ok, se me movió otra vez. Ahí arriba, miren, está la camarita. Vamos a tocar ahí. Y vean, se nos pone esta parte aquí, miren, que dice comenzar ahora. Tocamos ahí porque vamos a grabar los datos congelados que tiene esta computadora guardados para poder darnos a nosotros una idea a qué nos vamos a enfrentar. Ya aquí si pueden ver, miren, ahí ya está contando el tiempo que está grabando la pantalla del escáner. Y como podemos ver, temperatura del motor. Vamos a ver. Ahí se esclareció. Ok. Miren, cuando agarró la falla en ese momento, la temperatura del aceite de transmisión estaba en 73 grados Fahrenheit. Vamos a ver qué dos cosas más nos interesan de aquí. Permítame. Aquí vamos a buscar cosas bastante importantes. Sensores lambda. Ok. Tenemos, miren, acá tenemos nosotros 8 páginas. Perdón. Permítame. Les decía que acá tenemos 8 páginas nosotros de información. Esta es la primera página de información. Ok. Aquí estamos en la segunda página. Yo voy a buscar las RPM que este motor estaba y la temperatura a la que estaba el motor también. Y por ahí hacer una comparación. Aquí tenemos lo que es la presión atmosférica 14.7. Tenemos lo que era el voltaje de la batería. Miren, estaba en ese momento en 13.8 voltios. Carga de motor, dice que 26%. Eso quiere decir que este motor estaba pienso que en aire, o sea, cuando se prendió. Eso es lo que estoy pensando. Vamos a seguir buscando algo más que nos interesa a nosotros para hacer esta introducción, digamos, a este diagnóstico. Este video va a ser largo. Para que le interese, qué bueno. Ok, aquí llegamos, miren, a lo que les decía yo. Temperatura de motor, aquí dice, miren, coolant temperature. Nos venimos acá, estaba a 78 grados, miren. Este motor estaba totalmente frío cuando pasó esto. Vamos a ver, me interesa ver las RPMs o velocidad. Si este vehículo iba en movimiento o estaba estacionado pero encendido. Vamos a ver. Aquí en este momento, miren, no me detecta falla de cilindro. Aquí tenemos cilindro 1 y cilindro 2, miren. Conteos. Vamos a la siguiente página. Página 3. Ok, ¿qué nos interesa de aquí? Ok, aquí estaba, miren lo que les decía yo. RPMs. Aquí. Engine Run Time. Y aquí tenemos Engine Speed. En Engine Speed, miren, estaba a 1235 RPMs. Ok, tiempo de cuando se había prendido este motor, Engine Run Time,
tenía 9 segundos de que se había prendido el motor cuando esta valla la agarró. Ok, 9 segundos tenía. O sea que al momento de encender fue cuando vio el problema la computadora y grabó ese momento. Vamos a la página 4. Vamos a ver de aquí que nos interesa para poder seguir con el diagnóstico, para poder comenzar el diagnóstico, perdón. Vamos a ver. Vamos a la siguiente página, a la página 5. Sensor MAF. Dice que está entregando 13.1 gramos por segundo. Ok. ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? Vamos a ver. Siguiente página. Página 6. Lo que son los fuel trim, miren. Short switch, perdón. No son los fuel trim. No son switches. Ok. Página 8. Ok, entonces este motor fue en el momento del arranque que agarró ese misfire. Ok. Aquí podemos ver lo que son los fuel trim. Aquí tenemos los entregas de combustible a largo plazo. Y podemos ver que están ahí pues en el banco número, ¿qué? En el banco 1201 tenemos una entrega positiva de 3%. No es nada malo. El motor acá de prender está totalmente frío. Ok. Engine run time 9 segundos. A ver qué más nos interesa de aquí. Carga de motor 26%. Esto fue en el aumento del arranque, como les decía yo al principio. Ok. Ahora que ya vimos eso ahí de lo que es el tiempo en datos congelados, vamos a ir a datos en vivo. Vamos a seguir grabando la pantalla del escáner, pero vamos a salir de acá y vamos a irnos a datos en vivo. Vamos aquí en la esquina abajo, la flechita. Ok. Otra vez. Y hoy sí. Vámonos aquí donde dice Rear Data Stream. Vamos a meternos ahí. Aquí lo que vamos buscando nosotros es ver si nos da la posibilidad de ver los datos en vivo de los cilindros para ver si podemos ver el trabajo de los 6 cilindros, porque tengo 6 cilindros, para ver si podemos ver los misfire. Es lo que estoy buscando en este momento, no busco otra cosa. Me interesa eso, porque dice que en el cilindro 1. Ok, pero yo lo que quiero es confirmarlo. Ok, vamos a ver, aquí tenemos los cilindros. Aquí dice, miren, cilindro 1, misfire count. Conteo de misfire en cada cilindro. ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Qué más? Vamos a ver. Ok. Vamos a poner únicamente lo que son los cilindros ahorita porque es lo que me interesa. Voy a poner los 6 cilindros. Los 6 cilindros y voy a poner las RPMs. Vamos a ver. Recuerden que este es para la raza que quiera aprender un poco. No es para expertos. Voy a ser bien claro. Ahí podrán decir, no, que mira que no sé qué. No me interesa. Yo solo quiero enseñar un poquito de lo que yo he aprendido. Simplemente. Vamos a ver, cilindro 1. Cilindro 2. Cilindro 3. 4. 5. 6. Puedo ver 12 gráficas. Y aquí ya tenemos 6 elegidas. Vamos a buscar, creo que las RPMs. Vamos a ver, están las RPMs. Aquí está, miren. Ahí está Engine Speed. Vamos a poner las RPM del motor. ¿Qué más podemos poner? Ok. Voy a elegir algo más. Me interesa. A ver qué más le pongo.
Recuerden que voy a poner el sensor MAF. Ok. Con esos 8 por lo pronto. Aquí ya lo ponemos, venimos acá, le ponemos OK. Ahora vamos a irnos aquí donde dice gráficas. Aquí abajo, miren. Y nos va a poner 8 gráficas en la pantalla. Ok. A ver si no se me cae de aquí la tablet. Voy a arrancar este motor. Y vamos a poner atención. Recuerden que estoy grabando también la pantalla de la tablet. Ahí prendí el motor. Está bastante inestable en este momento. Entonces, si se fijan, aquí tenemos cilindro 1. Aquí miren arriba. 1, 2, 3 y 4. En la parte de arriba tenemos 4 cilindros. 1, 2, 3 y 4. Y se pueden fijarse, miren el 1, miren. Miren, ahí está la falla, ¿ve? El motor como está temblando para que puedan ver. Vean cómo tiembla el agua ahí. Cilindro 5, cilindro 6. ¿Dónde están las fallas presentes? Miren. Cilindro 1, ahí está el conteo, miren. Llega hasta como a 98, 99 y vuelve de 0. En este momento la falla está presente en el cilindro, ¿ok? Voy a dejar switch on. Voy a parar aquí de grabar un poco, ¿ok? Aquí miren. Nomás lo voy a tocar otra vez ahí. Y vamos a ponerlo en pausa. Voy a tocar arriba, donde están las dos rayitas, miren, arriba. Otra vez. Ok, ahí está en pausa. Ahí está en pausa. Voy a sacar mi computadora y vamos a ver a qué lado corresponde el cilindro número 1, ¿ok? Volvemos. Solo voy a pausar para buscar la información. Ok, ya en este momento aquí ya tenemos en la plataforma en Identifix cómo están configurados acá lo que son los cilindros. Y aquí se fijan, miren, dice al frente del motor, a la izquierda el cilindro 1, ok, derecha cilindro 2 y así sucesivamente. En el banco 1 tenemos el cilindro 1, 3 y 5. Banco 2, que es a la derecha al lado del conductor, 2, 4 y 6. Ok, ya con esta información ya nos demos la idea en qué lado del motor está el problema del cilindro. Voy a abrir el HUD y vamos a ver qué pasa. Ok, miren. Según lo que el escáner nos dice a nosotros, acá parando de frente al motor, el primer cilindro que está aquí a mi izquierda es el cilindro número 1. Y acá tenemos el cilindro número 2 en este lado del motor. Ok. La computadora se está quejando de que hay un problema de encendido, o sea, un misfire, una pérdida de chispa en esta bobina que está acá. Ok. Porque aquí tenemos cilindro 1, es esta bobina, cilindro 3 y al final está el cilindro 5. Entonces, voy a hacer algo rápido. Voy a quitar, fíjense bien, voy a quitar la bobina del cilindro 1. La voy a quitar y voy a pasarla al cilindro 5, que es el que está al final. A esta de acá, aquí la voy a intercambiar, ¿ok? Vamos nomás a cambiarlas de posición y vamos a ver si se cambia el misfire del cilindro. De esa manera vamos a determinar si el problema es bobina. No voy a cambiar las bujías, solo voy a cambiar las puras bobinas. Vamos a intercambiarlas. Ok, miren, acá ya tengo ya quité los tornillos de las bobinas. Ya he removido toda la tapa de donde ve el filtro del aire. Ahí tenemos ya la bobina, todavía están conectadas. Todavía no las he desconectado, miren. Vamos a ver. A ver si lo puedo desconectar. Pues voy a pasar para poder hacer el intercambio de las bobinas. No puedo con una sola mano. Ok, ya por aquí estamos listos para hacer el intercambio de las bobinas. Voy a sacar las bobinas del cilindro número 1, las que tienen problema. Vamos a ver si tenemos por aquí algún rastro de algo anormal. Como si estuviera, digamos, escapando la chispa y yéndose al bloque. La verdad no le miro nada extraño.
La verdad no. Ok, vamos a sacarle el cilindro 5, el que está acá al final. Recuerden que este no tiene ningún problema. Tampoco, miren, no están nada mojadas de aceite ninguna. Vamos a meterla ahí en el cilindro que está en falla, que es en el 1. Recuerden que aquí nomás hemos hecho un intercambio. Esa es una prueba rápida, únicamente para saber si se va a cambiar de lugar el problema. Pero viéndolo bien, yo no le veo ningún problema aquí físicamente así, ¿verdad? Es posible que sea la parte electrónica de la bobina la que haya fallado. O no sabemos si es la bujía, o no sabemos si es los 5 voltios que le llegan del IGT a la bobina. No sabemos. Vamos a conectar. Ay, perdón, que no estaba enfocando. Vamos a conectar la bobina. Ahí tronó. Vamos a conectar la otra. Recuerden que esta está buena. Bueno, no quiere decir que aquella esté mala hasta que ahorita vamos a ver. Ahí se puso. Solo para la prueba podemos dejar así el motor sin poner los tornillos por lo pronto para hacer la prueba más rápida. Dejen, pongo para atrás el filtro y vamos a prender este motor. Ok, recuerden que ya hemos cambiado las bobinas de su lugar. La del 1 está en el 5. Aquí tenemos el escáner listo. Recuerden que la falla estaba en el cilindro acá, perdón, en el cilindro 1. Ahí estaba la falla y hoy la he pasado al cilindro 5. O sea que si la falla fuera la bobina, vamos a ver reflejado acá hoy el misfire y ya no en el cilindro número 1. Vamos a darle arranque a este motor. Ahí arrancó. Y sí, miren, aquí está. Aquí se pasó el misfire, miren, el cilindro 5, miren. Allá arriba dice, miren, cilindro 5. Ahí está la falla hoy. Cilindro 1, no hay falla. Ok, de esa manera rápidamente, miren cómo la prueba tan básica que hicimos de cambiar cilindro, pero recuerden que necesitan un escáner. No importa que sea un lector de códigos de unos $40, igual van a ver y les va a presentar. Voy a seguir grabando aquí. Ok, estamos grabando otra vez. Para explicaros nuevamente que cambiamos la bobina del cilindro 1, la pusimos en el 5 y la del 5 la pasamos al 1 y vemos que se cambió al cilindro 5 la falla, por lo tanto es la bobina el problema. Para que quede también registrado ahí en lo que es la tablet, para después hacer un análisis de problema. Ok, ahora si fuera en un lector de códigos pequeñito que no nos da a nosotros una onda gráfica, vamos a irnos a datos en vivo y vamos a, estamos datos en vivo, vamos a irnos a lo que son los códigos de falla y vamos a ver si podemos ver si se cambió de cilindro la falla. Vamos a ir para atrás otra vez. Vamos a ir a leer códigos de falla. Venimos acá en la parte izquierda arriba otra vez y vamos a leer códigos de falla. Lo que buscamos es ver si se cambió de cilindro la falla. Y miren, vean rápidamente, miren, P0305, cilindro 5, misfire detectado. Ya ahí nos confirma a nosotros. Si no tuviéramos nosotros un escáner que nos presente una onda gráfica, rápidamente nos damos cuenta de que por el código ya se cambió del 1 al 5, entonces es nuestra bobina. Bueno, espero les haya gustado esta manera de abordar este problema de este motor desde un principio. Ahora me queda ir a comprar la bobina y ponerla y pues confiar en Dios de que la bobina que compre en la autoparte pues salga buena. Y vamos a seguir grabando a ver cómo se comporta este motor con la bobina que vamos a poner. Ahí estamos. Vamos a poner este video así como está y vamos a ponerle parte número 1 y luego la resolución de este problema va a ser video parte número 2. Así que ahí estamos, hasta la próxima, chao chao.